Señores y señores, tenemos un nuevo capítulo. No sé qué número es. Después del último, la verdad, estoy un poco caliente. No te lo voy a negar. Más porque este jueguito es una mierda. Pero bueno, vamos a jugar. Todo muchacho que supuestamente yo soy un mal líder. This time, well, because of a report from our friend Nate White of the Daily Horn that states people familiar with high-ranking voices in the front office are hearing that they're disappointed with the lack of leadership MP has shown thus far in his career. Something that was supposed to be his calling card coming out of college. So what do you guys think? Has MP been a bad leader at the NBA level? Guess who's been saying this since day one? Me, yours truly. Anyone who has a bad athlete claims they're a great leader. It's the oldest trick in the book. And I'm not one bit surprised that his so-called leadership abilities disappeared soon as he stepped up his level of competition. It's hard to lead when you can't stay on the floor. Perk, have you even watched him play this year? I've seen enough. Okay, what's his true shooting percentage? I have to look it up. No, ni yo lo sé, boludo. Does he have a game? How many pull-up threes has he taken? What's his off-ball defense been like? JJ, do you really want me to answer those questions, or are you having a meltdown? A little bit of both. Do I need to call a doctor? No, you don't need to call the doctor. My point is, I don't know how anyone who's watched MP play this year could question his leadership abilities. Not only has he earned a right to start, he's playing winning basketball. He's been great in the community. He's done everything this organization has asked of him, and then some. That's not leadership to you? Está como desincronizado, ¿no? Winning basketball leadership? I'm sorry. Ahí volvió. But skateboarding with a bunch of children isn't what I call getting involved in the community. Es verdad eso. And sure the heck isn't Hablan de leadership. mí, pick What he's 18, doing 10 y on cuánto, the no what sé is he qué. doing on the skateboard No anyway? dice nada del Is he 3, gonna del break 7 de mi his equipo, del 10, Listen, I just boludo. think it's ridiculous to question a rookie's leadership a few months into his career. He's a young Mostrámelo, a ver, guy. mostrame el ladro de los rookies. Ah, bueno, lo que falta es que me... Nada, no puedes hablar con Joaquín Noah. O sea, de verdad, me parece una falta de respeto ya, boludo. Pido la plata del juego. Hablan de Joaquín Noah como si ganás algo, hermano. Te hiciste conocido por ser el socio de Derrick Rose, boludo, cuando tenía 20 años. Won a championship. Oh, here we go. I could tell you what you're saying right now is a bunch of nonsense. What do championships have to do with it? Patrick Ewing doesn't have a championship. Steve Nash doesn't have a championship. Do you know more about basketball than them because you got the 6th most minutes on the 2008 Celtics? Wow. Shots fired. Whoa. There's no need for the insults, JJ. Y pensé es un muerto. The more your anti-MP stance makes zero sense to me. If anything, you should relate to him. You didn't have the greatest physical gifts either, but you were consistent. Che, se pudrió todo. Horacio Pagani. And you maximized your skill set. La concha de tu madre le dice ahora. Because you were a great teammate. You had a winning mentality. How is that different than MP? Well, first of all, JJ, I appreciate the compliments. But if the Celtics passed on Shep Owens to draft me, I think they were crazy too. He's that dude. Carry on. Mirá, yo sé que el ambiente... Este habla de Boston, este habla de los Celtics, habla de Shep. Yo lo único que voy a decir al respecto, Shep, tené cuidado con tu técnico, boludo. Lo único que te voy a decir, Shep, tan rookie sos, tené cuidado con el bambino Udoka. Es un montón, ¿no? No me voy a bajar igual, voy a morir en la mía. You'll get him next time. I watched the segment, and this leadership stuff has got to be coming from Othello, right? Yeah. Is there anyone else who would say something like that? Not that I know of, no. Well, my source confirmed it's coming from Othello. Okay, so who is your source again? I mean, let me take a guess. Is it like Alan from accounting or It something? is not Alan from accounting, and please stop asking because I'm not going to tell you. You're gonna slip up. I'm so bored right now. Can we please talk about next steps? I have another meeting in 5. Go ahead, please. All right. As unfair as these leadership rumors are, we need to prove them false. Yeah, we're in the position where the burden of proof falls on you. Now, Yeah. it's not fair, but it is our reality. Okay, so I gotta do something in public. Well, you gotta do something that people can't question. Okay? If you want to win this fight on the court, you need to be able to point to something quantifiable that you did out there, something leadery. Makes Otherwise, sense. it's your word versus Nate's anonymous source. All right, I got some ideas. Really? Well, let's hear them. Could be source first. Not going to happen. All right, then, so you have to wait to find out during my press conference. Hey, you say you got this? I believe you. I got this. Say less.
¿Puedo jugar? Partidos ganados, está bien, todas las cosas que me dan, está bien, dale, quiero jugar. O sea, para poder lograr eso tengo que jugar a la pelota. Vamos a jugar por boludo. La predicción, así como hicimos la de cuántos triples metía Curry. Cuidado. La predicción del día de hoy va a ser cuántos triples mete Lillard. Que posiblemente esté más roto que Curry incluso para los triples. Allí vamos. Voten. Otra vez de local, boludo, de visitante, hermano. Jugamos todos los partidos de visitante. Los abucheos. Ah, bueno. Uno que lleva mucha gente, lo de Portland, ¿no? Mamita, boludo. Pasó la despedida de Poncio y dijo, Vale. And Portland starts out with the ball. You know, almost every team has some kind of roster turnover in the offseason, so, Greg, this time of year can be about getting familiar. No, pensé que tiraba. Le salté a Lillard. Always a feeling out process this early. Of his hustle. And that can go a long way in the NBA. ¡Oh! Looks like a typical 3-and-D player. El pelo Nurkic, señores. ¿Qué pasó con Nurkic? Mira la melena que tiene. Their first free throw of the evening. That's good from Ball. Pirtle, high post. Devolvé, hace algo, tocala. San Antonio needs to get off a shot here, and that'll be 0.8. as it goes on about possession. 0.8. On it, but just can't quite come up with the steal. That's fine. You love the No tiró. Ay, Dios, qué juego de mierda, boludo. Qué juego de mierda. And guys, you just can't afford to give away points from the foul line. No, tengo ganas de quitear, boludo. Tengo ganas de quitear. Odio que sean tan pelotudos, boludo. Porque me las cuentan como pérdidas a mí, boludo. Decí que te más malo, boludo. Vení, dale, vení. Tu mamá. Pirtle with the ball. He's guarded by Nurkic. No puede ser, que te defiendan siempre. Y ahí también me vas a decir que le dio un pase malo a la concha de tu vieja. No sé quién fue. Amigos, son horribles. Son horribles, boludo. He's been off. Still, they're up, so not all is lost. And he overshot that one, missing. He just looks off this quarter. Looks like he's forcing it a bit right now, a little bit in his head. Pass to Lillard. Screen by Grant. This one for three. Rebound by Ah, bueno, el rebote que le sacaron a Nurkic. Pero tócala rápido. But not much to show for the ball instantly there for the finish. No entra, boludo, no entra ni va a entrar, boludo. Puedo tener 99 en triple, todas las insignias de Hall of Fame que no va a entrar, boludo. Vení, dale. ¿Cuánto te tengo que spamear el pase? Takes the assist and lays it in. Yeah, straight up, guys. Like, he's ice cold, like freezing. What's colder than cold? Tranquilo. Juá. Pensá. It's okay to pass. Bien, Paul, vení. Pero, mi amigo. Pero mira cuando me la pasan, boludo. Encima me da el demasiado pases. No. No entra. Confirmado que no entra, boludo. Ese fue el tiro mejor timeado que he hecho. Mejor timeado que algunos que de hecho entraron, y no entra, boludo. Grant gets a wide open look. Chance there to push it to double digits, but it's off the mark. Spurs trail by 7. Se dice que JJ pidió el traspaso a Portland. Me mato antes que jugara para Portland, boludo. Desinstalo el juego, boludo. Tengo que pasarme a jugar. Nadie va por el rebote. ¿Qué cobró? Gracias, Rever224. Gracias por esa su papá. A ver si me trae suerte. A ver, Rey. A ver, Rever, si sabes. Es rápido, esto es rápido. ¡Sí! Sí, papá. Now it's a 7-point Spurs lead. Clearly, he's one of the best there is in the business when it comes to making that lead pass. Siendo muchísimo espacio.
A little over a minute of the fourth quarter gone right now. Offensive Ay, rebound. NT. Ay, si agarraba ese rebote, amigo. Next play. Now, Me da here's la va a ball. manotear este que acá también defiende, boludo. ¿Qué hago? ¿Me la juego? Vamos a jugarla. Pirtle with a screen Nah, on no se la come Lillard. nunca, Lillard, boludo. Clock at 6. Ball, the pass to Johnson. Troleaste, amigo. Troleaste ahí. Troleaste. Can't extend the lead to double El 3 te hace una bien y 3 mal, boludo. Very confident. Our terrific reporter, David Aldridge. David, ¿Sabes que lo presiona un poquito? Ah, sos horrible. ¡Cero! Escuchá cómo lo chiflan. Estamos en el Libertadores de América, muchachos. Están puteando a sus jugadores. Esto es increíble. thank you. Esto es increíble. That one go. Está loco, JJ. Está haciendo que chiflen al mejor jugador que tienen, boludo. Bien, Basel. Ay, Basel. ¡Bien, Poet! ¡Bien! By the Spurs. ¡Juámela! ¡Juámela que le corto la carrera! ¡Se acabó! ¡Se acabó! ¡La concha de tu madre, Blazer! Major draft. Bien, Lillard. Bienvenido al partido, papá. Tranquilo. Now, here's ball. ¿Cuánto queda? 9. Vení, It's Richardson on the wing. vení. Back to ball. ¡Tomá, Nurki! ¡Tomá! Slams it. Just rubbing it in their faces with that dunk. He is. The offensive player there and Marcalo, Mirá que yo lo defendí todas las posesiones y no metió ni una. ¡Eso! ¡Eso! Missing. And they've only Gil. got a slight edge on the boards, but it just feels a lot bigger. And here is ball. In the corner, it's Richardson. Back to ball. Agarra esa, Grant. Boludito. Can contain. Lo mataste. You just saw. ¡Ey! Se limpia un poquito. No me toques. Closer look here at the scoring breakdown for the Spurs. That's good from ball. Simons, he's checked in for Portland. The Spurs also with the sub. No importa. Kobe, he's Había que meter checked uno. in for Pirtle. ¿Lo sacaste a Lillard? ¿Qué pasó? ¿Te cagaste? No tocó un full boy, ¿no? ¿Por qué no habrá tocado un full boy? You know, Richard, the one thing. And it's what's made him such a valuable part of this rotation. Tiraba un pick and roll acá, no le importa nada. ¡No, y esa! ¡Ah, bueno! By Johnson. ¡Lo que juega! In a lopsided victory, I love the tenacity. Te estamos boludeando, Portland. Te estamos boludeando en tu cancha, hermano. You really got to give it up here for San Antonio. The biggest Pero poneme a factor tonight Lillard, had poneme a to be their Nurkic, great poneme que se le shooting. cante They las pelotas shot que lo voy a much better anular, than the boludo. other team. Y no esa cosa que te la robe, Simons, Cuidado, Simons, Le agarró miedo, ¿viste? Se cagó todo. Si te llega a sacar Isaiah Robbie. Ah, era mucho. Grant with the ball. Sonó. La puta que te parió. And so it's San Antonio. Easily La puta taking que this te one. parió. This ¡Trailblazer, one hijo was de over before puta! the La final puta buzzer. que The te fans parió. were ¡Trailblazer, hijo de something to get puta! La excited puta about que te Greg, but parió. they never got. Arranca la gira por Los Ángeles. Todo visitante. Después acá recién vienen ellos a jugar. Vamos contra Kawhi. Tengo una gana de jugar a Boston. Yo también, créeme que yo también, boludo. Vamos a jugar. Qué cancha de mierda que tenés, Clipper, Qué historia de mierda que tenés, ¿Con qué casaca juega la blanca? Shore, Wall, Leonard y Doma. Están todo en cuestión. ¡Ah! Dale, Zubac contra Poet. Lindo duelo. It's about finding who you are, finding your identity, figuring out what style is going to work. Ya nos empiezan a chorear. En la primera ya nos empiezan a chorear. Qué difícil que es jugar en estos equipos, contra este equipo de mierda, boludo, de ciudades grandes. Te roban siempre, boludo. Nosotros somos de Texas, boludo. De Texas, amigo. Lo único que tenemos es legalidad con las armas, boludo.
was flat out awesome. He has Bien, that ahora effortless la voy a knack tirar. for getting Va a the tirar, va a salir, va a to salir. the wing, right side. Johnson finds Ahora no ball. suba. And Más, suba. Ball throws it down. Wow! Always fun to see point guards who can elevate above the rim like that. Oh, a strong mindset and even stronger finish. Boy, it's incredible how much explosive Mirá cómo se scoring me Paul ability George, comes como si from estuviese the en lead Indiana, boludo. position. 3 veces le operaron los ligamentos de entonces, boludo. And setting the tempo Mete esos with giros, an boludo, assertive todo move, like, fantasioso. where was the defense on that play? Yo voy a hacer lo mismo. That's a Vení. complete lack of communication on that side Ay, of la the pisó. ball. Ay, pensé que These pisaba guys afuera, boludo. need to be talking to each other. Pirtle, the pass to Ball. Foul Yo pulls lo que it no in. entiendo de este juego posta es... Los defensores que defienden de verdad me parece que está perfecto, lo banco. Me voy a calentar, pero está bien que me defiendan. Pero que me defiendan tipos como John Wall, que la última vez que picó una pelota fue en el 2009. Eso es lo que no entiendo, ¿entendés? Tocala, dale. No, ahora no me la toqué. Toma, así te cargó. De espalda tiene primero, no importa nada. Ball outside. Pass to Pirtle. Juega On con the wing, Paul. Vassell. Qué difícil está, Ball against Wall. ¿Qué hace? Ball no good. To make any assignment something he is Mirá capable cómo of se mueve handling. John Screen Wall. by Johnson. And Ball gets it to go. Esa es tu This is hermano. what we call highly efficient play. Working off the screen, getting Es to que the eso cup. voy, Franco. O sea, banco que me defiendan bien los defensores que juegan de verdad, boludo. Pero que me defienda el tipo que no saben picar la pelota. Es una falta de respeto, boludo. Team in the league, but boy, have times changed. The Clippers are now an attractive organization for some stars. And down it goes. For how well they've shot the rock. No, es que es John Wall. O sea, no lo voy a poder parar. Wall against Ball. To the right side. Right Eso side, tampoco lo Johnson. entiendo. ¿Por qué tiene que esperar al Back to pivot, Ball. boludo? From the arc. And that one goes. Ownership change helped it even Sigamos sumando, further. sigamos sumando. And Calma, calma, one calma. summer, Sigamos let's sumando. remember, they signed both Sigamos sumando. Kawhi Dale, and dale, Paul dale, dale, George. dale. Unreal transformation. Uses the glass. No, Three-pointer. uno iba a entrar. Uno iba a entrar, claramente. Por más que esté marcado, Well, no voy a decir nada, Kawhi Kawhi. from the corner. Nice. Ball, a screen on Jackson. Vassell tried to come right back with a three of his own, but it's no good. Ay, Dios. Pass to Wall. Here he goes. And he drops in the layup. Es off una, the es una glass. exageración total lo de And John the Wall, Clippers amigo. lead by Posta. one. This guy Tipo que en la has been tercera catalyst fecha for se va a that romper, all boludo. game long. Y acá Great siguen teniendo job fe, leading boludo. them to this No, lead. no, no, no. Es un asco, Out boludo. left to the wing. Y voy a tener que recurrir a esto, boludo. Si cuando pruebo otra cosa, boludo, no sale, boludo. ¿Qué puedo hacer, boludo? Credit their discipline. Tampoco voy a dejar que me rompa el orto, boludo. Voy a seguir sumando. Bueno, mira John Wall. Mira cómo se mueve. Zubats with the steal. Qué trucho, boludo. De verdad. It's for the Clippers. I must say, their defensive intensity has been impressive so far. Really making it so true, BA. Good luck with that, team executives. But reality, look, with the way the NBA game has evolved, positionless basketball is what it's all about. You combine that with size, skill, John and Wall. talent. No, That's a dangerous combination. Si te pone adelante no lo podés parar, boludo. No lo pasás, amigo. Y te estoy diciendo, me está marcando John Wall. Si me estuviese marcando Kawhi no me estaría quejando. No me estaría quejando porque Kawhi sí sabe defender, boludo. Bueno, tampoco la boludez. Pero, amigo. Mirá, ¿no ves? ¿No ves que no se lo puede pasar, boludo? No me la devuelva, papá. Jugá vos. Bueno, ¿qué fue eso? A pretty remarkable achievement. Count them. Anytime you create something inside the free throw line, you know it's a Ah, good la look. concha bien de tu madre. Just a The game. Powell and George are out on the wings. Kawhi and Zubats make up the front court. And it's Bien, Wall in the Poe, point guard papá. position. So that's the lineup on the floor for the Clippers. Powell with a steal. Wall with it. He's picked up by Vassell. Es que yo no voy a decir nada más de John Wall, boludo. Ustedes lo están viendo. ¿Qué quieren que les diga? Ni Kawhi me postee y me liquida. Tírasela a Kawhi que punto, dale. Te lo regalo. Ooh, and Leonard. Pass to Johnson. Vení. Now here's Ball. Wall covering. And the shot goes down. Ball's got O sea, 23. quiero creer que tapas no me va a poder meter el muerto este. Te puede defender, te puede todo lo que quiera, pero no creo. Early as possible, and boy, that's a terrific start right there.
Bueno, un poquito de voluntad igual para defendernos. Out the defense. What a catalyst for his ¡La concha de tu madre, John Wall! ¡No! ¿Me cobró qué? ¡Me cobró falta a mí! ¡Boludo! ¡Me pegó un bife! Amigo, me pegó una piña. ¿Dónde me falta, boludo, ahí? ¿Qué cobro, boludo? Basta de hacerme marcar a Leonard, boludo. Son puntos regalados. O sea, boludo, se da media vuelta y me liquida. No defiende mi jugador, boludo. Pero te lo comes, Robbie. Tenete un poco de fe, guacho. No, no, uy. Bueno. Spurs. Isaiah Roby out there with Keldon Johnson. Pará, Paul, pará. Then there's Josh Richardson, and it's Qué Ball difícil, in at the boludo. point guard position. Buena. Here's Pirtle. Ah, Leonard pulls down the board. me parece que le tocó la mano igual, ¿eh? Leonard game. Pirtle with a screen on Wall. Me la juego. And the Jim, layup is concha de good tu off the madre, bien. glass. Outside Richardson. Pará, Richardson, no te emociones. No te emociones. Paren. There's Ball with a ¡Vamos! on target from Johnson passes to Ball. ¡Toma! Ball throws it down. and then rise and fire. Ball passes to No va a Richardson. salir 2 veces ni de casualidad, te lo digo de ya. It's Pirtle high De hecho, no. post. ¡Qué buena! Zubac's there. Really left him alone that time. The three is up. ¡Epa! ¡Te tilteaste! ¿Qué pasó, lagartija? Warriors coach Steve Kerr ¡Ah! about load management. If you want Puta. to see the Stars play more Está often, recontra temblando cut the todo. schedule back. Maybe 72 games. Grant Bien. your thoughts. You know, BA. De ahí Leonard mete, outside. de ahí mete seguro. Bueno, tanto no maneja tanto la pelota, Cagua. ¿Qué cobró? That goes ¿Qué on cobró, Devin hermano? Vassell. 4 attempts here in the fourth. ¿Imaginás clavarles un triple ahora? There's the screen by Johnson. O un doble, ¿no? Ball passes to Johnson. Ay, 3, querido. Pará, cuídala. Vamos a pensar. Vení. Leonard, boy, good night, sir. Sí. Johnson finds Lo Ball. posteás, ¿eh? Second ¡Chas! chance effort. Ah, bueno, no importa. Vamos a comernos el reloj. Tranquilo. Vení. Vení, viejo puto. Boy, the long ball Vení, has viejo been puto, dale, another viejo point of puto. emphasis for this group tonight. Their shooters are finding open spaces A ver, viejo and puto. firing without hesitation. A ver, viejo puto. Ball. And San Antonio also making a switch. ¿Cuánto tengo? Roby's Tengo una checked banda. in. Mirá que pusieron. A este lo mato. A este lo mato. Sí. Shot clock at A este lo 5. mato. Shoots over Jackson. ¡Ay, era buena! That one a little long. This fourth quarter. No, Kawhi no. Isaiah. George passes to Powell. ¡Ah! Ball against Leonard. Nada. Here's Ay, es que no Zubac. tenemos pivot ahora, boludo. No tenemos pivot para que rebotee, boludo. Está Isaiah Robbie, boludo, que defiende menos que yo. ¿Qué hace? Ole. A ver, Jackson. A ver, de la personal, ¿eh? Ball. No, ¿qué hago, boludo? Sabía que iba a pasar eso. Tranquilo. Vení. Here's Ball. Tranquilo, yo no tengo apuro. Ay. Tirá pick and roll ahí. ¡No le importa nada! ¡No me importa nada! Soft touch off the glass. Ball's got 39. And no surprise No lo pone a here, Poelt, right? en las This guy últimas, is eh. not only a Mal Popovich, gifted eh. player, but he is Hay que so defender, boludo. smart on the offensive Isaiah end. Robbie defendió bien igual, pero Here's George. necesitamos gente de... ¡Qué cobra, boludo! ¡Qué cobra, boludo! Great decision. You're the best. This is a case where it's just the pure strength of Paul George, able to fight through contact so well on these shots. Vení, no las muevan For San ustedes, son Antonio, horribles. they've got 7 to go. 13 attempts ¡Ah! off the drive. Are you serious? Up and over Richardson. Mira, bien. Déjamela. San Antonio's gotten 3 threes to fall out of 4 attempts here in the fourth. Both sides are simply Lo waiting encaro. for the clock to make it official. ¿Da para encarar? This is going to end up in the books as a nice win No, for the déjamelo a mí, anda. Unbelievable shooting was probably the biggest difference tonight, but they also got stops. Yeah, great No, Juan. effort on both ends. Vení. Now, they worked for good Ay, shots, ¿sabes qué entra? and they were stingy defensively as well, but just really impressive. Tirásela a Reggie Jackson, dale que no veo un carajo. Tirásela, dale que no veo un carajo. Tirásela, este rebote es mío.
but they've got 2 more chances. Si yo te digo que este rebote es mío, porque este rebote es mío, boludo. Vámonos. ¡Ah, Kawhi! ¡Lo rompo todo, eh! ¡Lo rompo todo! ¡Me importa un carajo! Le va a faltar respeto. Para. Vení, Kawhi. Ay, el culito más fácil de todos Los Ángeles. Qué rico comérmelo, como todos los años. Eso entró, boludo. Eso fue verde. Mi vecino me chupan los 2 huevos, boludo. Tenía una gana de garcharme a los Clippers, boludo. De ganar después como nos robaron contra Sacramento. Dame ese rebote. Chao, Kawhi Leonard. Rompete los ligamentos de nuevo, muerto. Y esto termina así. Esto tiene que terminar a lo grande. Esto tiene que terminar a lo big. This is the big one. And so it's San Antonio easily grabbing this one. ¡Vamos! Sí, 42. Career high el pibe, ¿o no? Partidos de 40.2 tiene. 9 rebotes, 7 asistencias. Nada, locura. Bueno, o sea, no lo hicimos en un mismo partido, ¿no? Claramente. Mamita, si el de noviembre no me dan el premio del rookie, el del mes, amigo, me parece una falta de respeto. Todavía no lo dieron, ¿eh? Y estamos de gira por Los Ángeles. Tenemos que ganarle a los Lakers, rival directo. Tenemos que ganarle a los Lakers. De los 3 partidos que tenemos que ganarle 2 a Nueva Orleans. Y al gordo Zion está complicado, pero hay que ganarle, boludo. JJ5, JJ5.